Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Banmandum pujoe milék Allah, nyang mana oleh Allah ka neulimpahkan rahmat dan nikmat-Nya keu geutanyoe banmandum. Di antara bermacam-macam nikmat Allah, na lhée boh nikmat nyang sangat beureuharga, nyang sangat istimewa. Nyang peurtama nikmat iman, nyang keudua nikmat Islam, dan nyang keutiga nikmat lahé-Nya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deungon lhée boh nikmat nyan, geutanyoe bisa meunuju keu syeuruga-Nya Allah dan keukal seulama-lamanya. Seulawat dan salam geutanyoe meulakée bak Allah, supaya teusampaikan keupada Baginda Muhammad, keupada keuluwarga dan para sahabat banmandum. Seulawat dan salam hana tuwoe cit keupada ulama salaf, keupada ulama khalaf, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama nyang muktabar. Nyang ulôn peumulia keupada gurée geutanyoe beusama, yaitu Abi di Balée beserta keluarganya, dan kepada seluruh para dewan guru yang telah mengabdi di balée geutanyoe nyang tanyoe cintai bersama. Kemudian, nyang ulôn peumulia keupada peumimpin gampông, Bapak Geuchik, Teungku Imum Syik, Teungku Imum, serta jajarannya, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Pak Kadus, peue Pak Kadus kepala desa, kepala dusun, kepala dusun, serta ketua pemuda, dan hana tuwoe cit keupada para peujuang-peujuang dalam memperjuangkan Maulid Rasulullah nyang ka teujadi bak malam nyoe nyang sangat meuriah. Insya Allahu Ta'ala, insya Allahu Ta'ala, Rasulullah melihatnya dengan cintanya Rasulullah. Hadirin yang dimuliakan Allah Jalla Jalaluh, dan yang sangat istimewa kepada para jamaah, baik inong maupun agam, baik yang tuha maupun yang muda, yang telah sudinya hadir bak teumpat nyang mulia raya nyoe. Mudah-mudahan singoh geutanyoe banmandum, insya Allah, beumeusapat singoh sajan Rasulullah di syurga Firdaus. Hana neukheun amin agam? Nyan beurayeuk teungku. Soe teupeu mustajab. Nyoe na? Hadirin yang dimuliakan Allah. Nyoe mak, umi, abi, dari awal phon laju lôn peugah, nyoe bak tanyoe hana lucu. Kan jeuet meunan? Andai kata hana lucu nyoe bék neuwoe. Pakon meunan? Karena mungkin saja bak malam nyoe tapeugah na nyang golom pernah tadeungoe ataupun pernah tadeungoe, nyang namun untuk memperdalam saja, perdalam lom. Soe teupeu jeuet keu mau'izah hasanah, jeuet keu beukal singoh di uroe akhé. Allah neupeugah di dalam Al-Qur'an, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah dan para malaikat neumeuseulaweuet keupada Baginda Muhammad. Di dalam kitab Lubbal Usul, di dalam kitab Sabban Malawi, di sinan dijelaskan arti ataupun makna Allah berselawat kepada Baginda Muhammad. Nyoe Allah selalu mencurahkan nikmat-Nya. Selalu Allah beri rahmat kepada Baginda Muhammad semenjak di dunia sampoe singoh di yaumil qiyamah. Nyoe arti Allah neumeuseulaweuet kepada Muhammad. Nyoe neuingat. Karena beuet Sabban Malawi nyan meusti glah 7 ataupun glah 6, paleng kureueng glah 5. Suah taduek lam dayah glah 5 lé baru jeuet tabeuet kitab nyan. Maka nyoe harus tayakini lagée nyan. Kiban adek? Ho adek, ci ngieng keunoe lé teuga. Putra lôn peugah. Allah neumeuseulaweuet kepada Baginda Muhammad, bermakna Allah selalu memberikan rahmat dan nikmat-Nya, kasih sayang-Nya kepada Muhammad semenjak di dunia sampoe singoh di uroe akhirat. Maka sangat pantas Rasulullah digelar dengan Habibullah, kekasih Allah. Kemudian, bunoe na geupeugah wal malaikah. Peue makna para malaikat neumeuseulaweuet keu Nabi? Juga neujelaskan lam kitab Lubbal Usul dan kitab Sabban Malawi. Peue geupeugah di sinan? Para malaikat, makna para malaikat neumeuseulaweuet keupada Baginda Muhammad nyoe istighfar. Meminta ampunan bak Allah supaya terampuni dosa-dosa Rasulullah. Itanyong lé ureuëng, "Apakah Rasulullah punya dosa?" Jaweueb, "Tak pernah." Karena Rasulullah maksum. Hana pernah dosa Rasulullah. Jangankan dosa, salah pun tidak ada. Hana salah Rasulullah. Itanyong lom, man pakon cit istighfar? Maka geuôi makna di sinan lit ta'zim, membesarkan Rasulullah. Para malaikat geupeurayeuk Nabi, apalagi geutanyoe. Keu nyoe meunan, ayah. Dub malaikat geutem peurayeuk Nabi, tanyoe teuh han tatem. Na cit ureuëng-ureuëng nyang han tem peurayeuk, bah meunan keudeh. Kadang hana peureulée syafaah singoh di Yaumil Mahsyar. Kadang geupike droe geuseb amai, peutimang aju nyan. Ladôm ka na nyang han jeuet seulaweuet. Hai tanyoe inoe hana. Bak gob. Hana upuak. Kadang geupike droe ka sép ama hana peureulée bantu daripada bantuan Rasulullah, hana peue. Hadirin yang dimuliakan Allah. Kemudian, ketika Allah dan para malaikat telah berselawat, geuhôi lé Allah. Kiban cara neuhôi? "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang-orang beriman, "sallu alaihi wa sallimu taslima." Wahai orang-orang beriman, wahai ureuëng-ureuëng meuiman, tameuseulaweuet keupada Muhammad. Meunan cit geupeugah lam kitab Lubbal Usul, peue teuma makna. Ureuëng meuiman nyang lagée tanyoe tameuseulaweuet keu Nabi nyan doá. Geupeugah di dalam tadarru', beukhusyuk, beuikhlas. Jadi peue makna Teungku? Peue na meuseuti takheun Allahummaghfirli lin Nabi? Hana. Ngon tameuseulaweuet nyan doá. Terima kasih. Bunoe adék tanyoe na meuseulaweuet. Kiban seulaweuet adék bunoe? Kiban adék? Soe meuseulaweuet bunoe? Na khusyuk, khusyuk kan? Khusyuk. Meutameuseulaweuet keupada Muhammad nyan ka doá ureuëng syiek. Contoh nyang mangat, nyang simpel, nyang mudah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Nyan ka doá nyan. Itanyong lé ureuëng, lé geutanyoe tameuseulaweuet keu Nabi, para malaikat neumeuseulaweuet keu Nabi. Itanyong lé ureuëng, na peureulée Nabi seulaweuet nyan? Na peureulée lé Nabi seulaweuet tanyoe? Tanyoe tameuseulaweuet keu Nabi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, na peureulée Nabi ata nyan? Jaweueb, hana peureulée Nabi dek. Pakon hana peureulée seulaweuet tanyoe? Jaweueb, Allah sendiri yang telah berselawat kepada Muhammad, keupeue nyang laén? Keupeue nyang laén? Allah ka geutreun tangan. Allah sendiri yang berselawat, keupeue nyang laén? Hana peureulée ka atra malaikat. Ka sép ngon Allah mantong, kafa billah, ka sép ngon Allah mantong. Hana peureulée ata laén. Ma pakon cit? Nyan ureuëng syiek lôn. Seulaweuet tanyoe nyoe nyang takheun keu Nabi, sallallahu ala Muhammad, kheun sagai, hakikat jih iwoe balek keu geutanyoe. Ha, beusalah-salah. Maka beuleu-leu meuseulaweuet. Ha, peugah, sigoe tameuseulaweuet keu Nabi, 10 goe geubalah lé Allah. 10 goe tameuseulaweuet keu Nabi, 100 goe geubalah lé Allah. Maka kon keu Nabi seulaweuet nyan, keu droe teuh. Keu droe teuh. Maka nyoe na sayang keu droe ureuëng syiek lôn. Na peureulée syafaah Rasulullah di Yaumil Mahsyar, beuleu-leu tameuseulaweuet. Nyan ban adoe lôn beuleu-leu meuseulaweuet. Maka bék kriet-kriet tanyoe. Karena meuseulaweuet nyan kon keu Nabi, keu geutanyoe cit. Ha, hadirin yang dimuliakan Allah. Syafaah Rasulullah ureuëng syiek lôn le that-that. Salah saboh syafaah Rasulullah, singoh keutika di Yaumil Mahsyar, geuleueng payong Muhammad. Putra nan, dek. Putra nan payong Nabi Muhammad nyang geuleueng singoh di padang mahsyar. Putra nan. Kiban, kiban? Liwa'ul Hamdi adoe lôn. Nyan meunyoe geutanyoe na tameuseulaweuet keu Nabi, sigoe mantong teuingat teuh keu Nabi, rhoi mata tanyoe, sigoe mantong hana tuwah lé. Keunong payong nyan singoh keutika geuleueng ureuëng syiek lôn. Keutika mata uroe singoh, sineuk aneuëk jaroe di ateueh ulée ureuëng syiek lôn. Maka singoh payong nyan geuluwak geuleueng. Leubeh rayeuk payong nyan ngon arasy. Hadirin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla. Ho na ayah mantong ék neudeungoe kan? Hai nyoe ayah, nyoe hana lucu bak lôn mi. Mantong ék neudeungoe mi. Ya, malum jeuet muda lé tuan ni kan, nasihat. Hadirin yang dimuliakan Allah. Jadi, dubna rayeuk Nabi ureuëng syiek lôn. Ha, karena bunoe Abi na geupeusan, Teungku nyoe neutulông peugah soe Nabi. Neutulông peugah keulebihan mita iéleumé. Nyoe lôn peugah soe Nabi. Ngat tateusoe soe Nabi. Jadi, kon sembarangan nyang ka na pakaplu nyan. Di dalam tafsir Sawi, juga di dalam tafsir Al-Munir. Ha, bèk na salah lôn lagèe nyan. Nyan tafsir nyan karangan Syekh Nawawi Al-Bantani nyang geunukilkan daripada kitab Tafsir Jalalain. Inan geupeugah, Allah neupeugah, "Qulna lil malaikah." Geukheun lé Allah, kamoe kheun. Geukheun lé Allah lil malaikah, bagi para malaikat, "Usjudu li Adama." Hai malaikat, tasujud lé gata keu Adam. Nyan dasar phon ceurita idéh. Maka teuh meusangkot keu Nabi, soe Nabi? Ha, soe rayeuk Nabi Adam ngon Nabi, eunteuk akan tateusoe. Ketika Allah neupeurintahkan bak para malaikat, "Usjudu li Adam," sujud lé gata keu Adam. Jadi para malaikat mandum sujud. Mandum sujud. Sujud pakiban, mak? Di dalam tafsir sujud inhina. Sujud anggô ulèe. Kon sujud bak tika. Sujud lagèe tamé honda, kana biasa tameurumpok ngon bos teuh, tanggôk lé ulèe. Peue anggôk ho meunyoe. Anggôk lé, keunong lé kaca spion, singèt lé. Ha, na cit meurumpok ngon teungku, sigoe ngon Bi Saleuem, "Assalamualaikum." Ha, nyan meunan cit anggôk, geuyue sujud keu Adam lagèe nyoe. Ha, ban. Illa Iblis. Nyang han tem sujud keu Adam, Iblih. Iblih. Geuôi disinan Abal Janni. Iblih nyan bapak jén. Peue ureuëng syiek lôn, Iblih nyan bapak jén. Lam saboh mufassir lagèe nyan, sebagian ulama tafsir lagèe nyan geupeugah. Sebagian ulama tafsir kon. Ha, Iblih nyan nan jih bak langèt keuphon abid. Hamba Allah nyang ahli ibadah. Maka sebagian ulama mufassirin, ulama tafsir, sigohlom Allah neukutok jih sebagai Iblih, jih juga sebagai para malaikat. Kana bainal malaikah, meuneu'en jih bergaul sajan para malaikat. Maka jih rôh dalam golongan para malaikat. Keutika han tem sujud, ha, illa Iblis. Wastakbara, aba wastakbara. Geuôi disinan wa aba, imtana'a minas sujud, han tem sujud. Wastakbara, teukabo jih. Teukabo jih. Han tem sujud keu Nabi Adam. Han tem sujud. Dubna teukablo Iblih, dubna sombong Iblih ureuëng syiek lôn. Sehingga iteubiet su Iblih ureuëng syiek lôn, ibai teubiet. Ana khairum minhu. Lôn leubeh gét daripada Adam. Peue pasai lak sujud keu Adam? Hana peureulèe sujud keu Adam, awai lôn lahé ngon jih. Lagèe keunoe si ureuëng syiek lôn, aneuk miet baroesa nyan. Barô pisang awak kupajoh, ilôn ka pisang ayam kupajoh. Peue pasai ka com-com jaroe kah? Ha, sengaja anjir. Nyan memang jih na ileumèe tacom jaroe jih. Ijih umu 20 thon ka malém, ka iseumeubeuet mahli, tanyoe ka 80 thon hana jeuet lom. Nyan tacom jaroe aneuk miet nyang umu 20 thon, com jaroe kon kareuna umu, com jaroe kareuna ileumèe. Di aneuk miet nyang 20 thon nyang jeuet kitab, bèk timang ideuet. Jeuet. Kiban cit tacom jaroe ureuëng tuha. Tacom jaroe ureuëng tuha, kon ngon ileumèe, rot umu tacom. Ha, sama-sama com jaroe, bèk com peue laén teuk. Ha, beuna kan? Nanti ka salah pemahaman ni jih. Ha, jadi keumbali lam maksud Iblih bunoe, han itém sujud keu Adam. Peue treuk ikheun, "Ana khairum minhu." Lôn leubeh gèt daripada Adam. Ah, lheueh nyan jikheun lom, "Wa khalaqtani min nar, wa khalaqtahu min tin." Ya Allah, ya Rabbi, peue pasai lak sujud keu Adam, seudangkan lôn nyoe khalaqtani, neupeugèt lôn, minan nar, daripada apui. Wa khalaqtahu, dan neupeugèt Adam, min tin, daripada tanoh. Maka hana pantas lôn lak sujud keu Adam. Leubeh rayeuk lôn, hana pantas lagèe nyan. Nyan kheun Iblih. Hadirin yang dimuliakan Allah. Iblih ureuëng siklon malém that. 20 ribèe thon meunjadi peunaseuhat para malaikat. Rot sagoe nyan teukabu lé phon. Ibadat Iblih ngon ibadat tanyoe ureuëng siklon hana upat, Teungku. Iblih diibadat 185 ribèe thon. Padub mi? 185 ribèe thon diibadat. Nyang meusithon tan. Kadang-kadang na umu 80 thon, kadang meuseumayang tan. Hai na, nyang inoe na, ho laén kadang hana seumayang. Nyan meunyoe na wajéb kaza, mah hana leupah singoh lam kubu, meuramah singoh. Keumbali lam keu Iblih. Diibadat 185 ribèe thon. 20 ribèe thon meunjadi peunaseuhat para malaikat. Ubena para malaikat, Iblih nyang meunjadi peunaseuhat. Watèe nyan jih gohlom na Iblih. Azazil nan jih. Keumudian 40 ribèe thon meunjadi peunjaga syeuruga Allah. Ijaga syeuruga Allah 40 ribèe thon ureuëng syiek. Keumudian 14 ribèe thon itawaf deungon para-para malaikat, itawaf, pat itawaf? Fil arsy, di arasy. Kon di Ka'bah, di arasy. Arasy Allah ikeulileng lé Iblih deungon para-para malaikat. Ibadat Iblih ureuëng syiek. Maka rot sagoe nyan keusombong jih. Han itém sujud keu Adam, aneuk miet baroesa ban. Meunan cit geutanyoe ureuëng siklon. Sombong ngon ibadat. Sombong ngon ileumèe, hana yum lé gob. Sang-sang tanyoe tok nyang malém, laén meusidroe tan malém. Nyoe meunan. Meunan cit geutanyoe tiga taibadat keupada Allah, nyang laén meusidroe tan sah ibadat, nyang na sah cit tok droe ku. Nyan meunyoe na peurasaan lagèe nyan ka jeuet taböh ureuëng siklon. Kon Iblih, tapi lagèe Iblih. Hanyoe lakèe meu'ah mi lôn peugah rayeuk kon keu beungèh, ngak gèt trang lé tadeungoe. Keu nyan meunan? Hai sang hi hana pakat lé pulé, meunyoe hana pakat lak treun ju keudéh. Pakat mi kan? Neukhém sigoe-goe, bèk yö, neukhém keu tamah mamèh nyoe kan. Jadi, rot sagoe nyan keuh han itém sujud keu Adam, kareuna gara-gara sombong, wastakbara. Meunan cit keu geutanyoe ureuëng siklon. Geutanyoe na ileumèe teuh. 5 thon tajak beuet, 10 thon tajak beuet, nyan bèk sombong lé. Kareuna Iblih dibeuet meureutôh ribèe thon ibeuet dan murit jih para malaikat ureuëng siklon. Lé geutanyoe hana wajar tapeusombong, aneuk murit tanyoe hana, apa ka peuleue dum. Maka hana wajar tapeusombong droe ureuëng siklon. Hadirin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla. Kemudian nan Iblih bak langét nyang keudua, zahid. Suci, peue makna suci? Hantom peureunah ipeubuet keujahatan. Hantom peureunah ipeubuet nyang hana gét, ban-bandum atra gét-gét ipeubuet. Putra nan Iblih bak langét phon nyan. Abid. Langét keudua, Zahid. Langét nyang keutiga, Kazib. Peue makna Kazib? Nyang jaga para makhluk. Mengawasi para makhluk nyang na i langét nyoe, nyang na i bumoe, bandum urusan jih. Bak langét nyang keupeuet Al-Wali, kekasih Allah. Bak langét nyang keulimong At-Taqi, hamba nyang bertakwa kepada Allah. Dan seterusnya bak langét nyang keutujoh meutuléh Azazil. Peue makna Azazil ureuëng syiek lôn? Panglima segala malaikat. Maka ubena para malaikat nyan panglima jih Azazil, yaitu Iblih. Dan bak Lauhul Mahfud meutuléh Iblas ataupun Iblis. Maka bak Lauhul Mahfud bak watée nyan hana meusidroe makhluk pun nyang teupeue nyang bahwa nan jih Iblis. Nyan ureuëng syiek lôn beutingat. Adoe lôn beutingat. Hadirin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla. Kemudian geusambong lam ayat, geupeugah lom lé Allah lam Al-Qur'an, "Qulna li Adam." Geukheun lé Allah bak Adam, "Qulna ya Adamu." Geukheun lé Allah, "Wahai Adam, uskun anta wa zaujuka. Uskun anta wa zaujukal jannah." Taduek lé gata, hai Adam, bersama peurumoh gata dalam syeuruga. Soe peurumoh Nabi Adam? Siti Hawa. Pat neupeutreun? Pat neupeutreun Adam? India, carông that. Pat neupeutreun Hawa? Ha? Di Jeddah. Pat meureumpok, pat saling kenal? Di Arafah. Maka Arafah nyan idéh Meukah, soe tajak sigoe. Ingat deh? Nyan soe tajak. Hadirin yang dimuliakan Allah. Geukheun lé Allah, "Hai Adam, hai Hawa, taduek lé gata lam syeuruga Lôn." Tapajoh peue nyang galak aju. Na geutham lé Allah, "Wala taqraba hadhihi syajarah." Adam, Hawa, bék gata pajoh bak kayée nyoe. Bék gata pajoh boh kayée nyoe. Geuôi disinan, makna boh kayée nyan disinan hintah. Na sibagian ulama mufassirin neupeugah kurma, boh kurma. Na nyang sibagian geupeugah boh tin. Bandum beutôi. Nyang geutham lé Allah, bék gata pajoh boh hintah. Karena lama-kelamaan Nabi Adam tuwoe geuh. Teumasuk na godaan-godaan Iblih dan syaitan, roh meupajoh boh nyan. Di Hawa habéh geuuet mandum. Sehingga Allah neupujoe lah Hawa deungon na darah halangan. Sampai inoe hat, sampai inoe hat mantong na darah nyan bak ureueng inong. Meunyoe hana, nyan ka masalah tanyoe ureueng inong. Meunyoe hana darah halangan ureueng syiek lôn tanyoe ka masalah. Oh, meuseu na pih hana pre-pre juga bermasalah. Hana pih bermasalah, na pih bermasalah. Ha, di ureueng agam hana béh geuuet. Hana béh geupajoh. Sehingga lepat tinggai hana dipat nyan. Hadirin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla, óh lheueh geupajoh nyan geuteugor lé Allah. Adam, kan ka lheueh lôn peugah jameun. Ilôn han lôn bi pajoh bak gata nyan ngon peurumoh gata, han lôn bi pajoh boh nyan, kan ka lôn peugah jameun, ka lôn peuingat. Tapi jinoe ka langgar. Dosa hana, tapi salah. Meunyoe meunan treun gata daripada syeuruga keudéh u bumoe. Nah, inan keuh teujadi peunurunan Adam keunoe u bumoe, ureuëng syik lôn. Neupeutreun Adam u bumoe. Neupeutreun Hawa u bumoe. Seureuta Iblih neupeutreun u bumoe nyoe. Iblih ipeugét singgasana di lautan. Raja keurajeuen Iblih di laôt mi. Maka ka keunong-keunong raja laôt nyan ka masalah nyan. Paleng rayeuk jén, jén laôt. Maka bék seumarangan jak u laôt. Peue lôn peugah? Paleng rayeuk jén, jén laôt. Karena raja jén di laôt. Ha, bék lé peugah keu jén, nyan peugah keu Nabi Adam. Nyan meunan ya. Geutreun Nabi Adam keunoe u bumoe ngon Hawa, singkat ceurita lôn peugah mi, geumeulakée lé Nabi Adam bak Allah. Nyoe salah saboh doa Nabi Adam. "Rabbana zalamna anfusana." Nyoe meunan. Kiban lam doa amin ini. "Waghfir lana lanakunanna minadh dhali-," Nyan meunan. Nyan salah saboh doa Nabi Adam, ureuëng syik lôn. Geumeudoa lé Nabi Adam, ureuëng syik lôn, nyoe karab meusoe Nabi Muhammad. Nyoe karab meusoe Nabi Muhammad, soe Nabi Muhammad. Ngon seubab Nabi Adam neupeutreun keunoe u donya, ka meusoe Muhammad nyan soe, siapakah dia? Nyoe ingat beugöt, ureuëng syik lôn. Walau keudeh na kadang na gurée-gurée nyang ka pernah geupeugah, nyoe lôn ulang sigoe teuk. Bak watée nyan ka trok Nabi Adam keunoe u bumoe, geumeulakée lé Nabi Adam, "Ya Allah, ya Rabbi, neupeuamphon keusalahan lôn deungon beureukat bihaqqi Muhammad, deungon beureukat Muhammad." Geutanyong lé Allah, "Adam, kaifa arafta?" Pakon ka teupeue? Pakon ka teupeue, pakon roh ka meunan Nabi Muhammad? Pakon roh ka peuseulib nama Muhammad lam doa gata, Adam? Pakon roh meunan? "Walam akhluq," seudangkan Muhammad galom lôn peujeuet. Seudangkan Muhammad galom lôn ciptakan. Teutapi pakon lé gata ka taseubut-seubut nama Muhammad? Nyan ban geutanyong lé Allah bak Nabi Adam. Neujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma rafa'tu ra'si," ketika Nabi Adam neuangkat ulée, ureuëng syik lôn. Dari peue? Daripada sujud. "Ra'aitu," lôn kalon, geupeugah lé Nabi Adam, "ra'aitu fi qawamil arsy." Lôn kalon bak taméh-taméh arasy, ya Allah. Lam saboh riwayat bak taméh-taméh syeuruga. Lam saboh riwayat bak pintoe-pintoe syeuruga. Maktuban, meutuléh kalimat la ilaha illallah wa Muhammadur Rasulullah. Nyan kalimat nyan meutuléh mak bak pintoe syeuruga dan bak taméh-taméh arasy. Peue teuma meutuléh mak? Kalimat tauhid dan kalimat la ilaha illallah wa Muhammadur Rasulullah. Ka meusoe Nabi mak kan? Ka meusoe Nabi mak kan? Ho neumi ho na ayah, ka meusoe Nabi kan? Soe Nabi? Jini peugah jih lé. Soe Nabi? Maka kesimpulan daripadanya, maka jelas Nabi Muhammad adalah nabi nyang paleng neugaséh lé Allah. Meunyoe hana neugaséh lé Allah, han mungken meutuléh kalimat Muhammad di sampéng nama Allah. Han mungken meutuléh meunyoe kon ureuëng nyang geusayang lé Allah. Lagée geutanyoe, mak. Meunyoe ureuëng nyang geutanyoe sayang, nyang geutanyoe cinta, kan sabe-sabe meukeumah lam até teuh. Siuroe han takalon meumet-met teuh. Ha, kiban nyoe meunan. Hai peue lôn peugah lé. Ureuëng peue hana pakat lé, nyoe ka gawat lé. Kiban. Ureuëng nyang geucinta lé Allah sabe-sabe geuseubut nan. Meunan cit ureuëng nyang tacinta lé geutanyoe sabe-sabe taseubut nan gobnyan. Lé geutanyoe pula muda-muda. Na tameuturi ngon ureuëng inong jameun. Paih putôh meu-a-a lakli. Ya kan? Oma lôn ureuëng agam neuku han kuklik peue peugah. Meunyoe ureuëng inong nyang ka geutanyoe cintai, paih putôh meurôi-rôi mata teuh, nyang peutheun lom nyoe. Sampoe mata lom. Pakon keumang mata hana, bunoe sang talak jaga teungeut, dai keu bang klik peugah. Meunan cit ureuëng inong. Nyoe ureuëng inong brat lom. Suah mé lam ruang ICU. Putôh ngon abang sayang. Lam ruang ICU takalon pakon. Lagée ureuëng masyhur sakét. Pakon meunan keujadian? Karena putus cinta ngon ureuëng nyang geutanyoe cintai. Meunan cit, Allah sangat cinta keu Nabi, sehingga nama Nabi Muhammad meutuléh di sampéng kalimat Allah, "La ilaha illallah wa Muhammadur Rasulullah." Padub droe Nabi, dek? Padub droe Nabi? Jumlah Nabi padub droe? 124 ribée. Jumlah rasul? 315 droe. Jeuet ci hana upeuek, na nyang peugah 313 droe. Nyang wajéb taturi, 25 droe. Ulul azmi? Nyan, ulul azmi limong. Padub droe Nabi lam ulul azmi nyang paleng geusayang lé Allah, padub droe? Oh, limong lom, ka tapeugah limong, limong lom. Kiban nyoe nyang beutôi. Nabi ulul azmi padub droe li? Nyang paleng geusayang lé Allah padub droe? Nyang paleng geusayang lé Allah padub droe? Hana eu jaroe lôn baron. Padub droe? Nyang geusayang lé Allah di antara limong dua droe. Wah, ada ni kalau meunan kau peugah, oh. Oh, ngieng meunoe, oh, ngieng. Dua droe, wah. Tho, aja peugah ayu, wah. Nyang ka jeulaih selain Nabi Muhammad tu. Nabi putra kan peugah, eh? Bukan. Siapa peugah Nabi Ibrahim tanyoe? Pat, pat. Mantong mengieng bilé nyoe. Keunoe jalé nyoe. Nabi Ibrahim nyang 100. Na péng 100 mah nanti dia, eh. 100 ponten. Ya, Nabi nyang geusayang lé Allah dua droe di antara limong. Nyang peurtama Nabi Ibrahim, nyang keudua Nabi Muhammad. Balek peugah, nyang peurtama Nabi Muhammad, nyang keudua Nabi Ibrahim. Nyan nyang beutôi. Tatanyong teuk, antara Ibrahim dan Muhammad, soe paleng geusayang? Nabi Muhammad meutuléh bak pintoe syeuruga deungon nama Allah. Nabi Ibrahim ngon Nabi Muhammad taseubut dalam seumbah, beuci kheun sigoe. Allahumma, na lam kawan nyan na nyang peugah, "Allahumma laka sumtu." Nyoe nyan ci peugah lé. Soe peugah nyoe? "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad." Peue lom? Nah, bangkah. Nyan salah saboh keu tanda dua droe nabi nyan nabi nyang geusayang lé Allah. Geuyue baca lam seumbahyang. Keu nyang meunan, mak? Keu nyang meunan, kak? Nah. Dubna geusayang. Ci neupeugah sigoe ureuëng syiek lôn dubna geusayang lé Allah keu Nabi geutanyoe Muhammad. Dubna geusayang, ci peugah sigoe. Dubna geusayang. Syeuruga lapan milék Rasulullah. Syafaah milék Rasulullah. Keu nyang meunan? Salah saboh syafaah Rasulullah adoe lôn, singoh lé geutanyoe apabila ka meuputa-puta di padang mahsyar hana meuho phon, grah ngon deuk. Salah saboh syafaah Rasulullah singoh sibeurangkasoe nyang meurumpok jieb nyang geupeujieb ié lé Rasulullah seupanjang masa hana deuk dan hana grah. Nyan salah saboh syafaah Rasulullah. Hak prioritas Nabi geutanyoe hana bak nabi laén. Teumasok bak Nabi Ibrahim hana. Keumudian syafaah Rasulullah ureuëng syiek lôn maka beuleu-leu neumeuseulaweuet. Keutika geutanyoe ka tajak bak titi Siratal Mustaqim. Nyoe peugah biôk ilée, nyoe na watée lôn peugah lom teuk. Nyoe peugah seukilas. Keutika tajak bak tutoe sirat ureuëng syiek lôn, nyan ka geudong Rasulullah bak tutoe nyan. Geupeusilakan lé Rasulullah, "Silakan." Karena tutoe nyan tanpa keucuali hana makhluk pih nyang hana jak keunan, wajéb jak. Jangankan geutanyoe ureuëng syiek lôn, jangankan makhluk nyang laén, iblih, syaitan, Nabi geutanyoe Muhammad Habibullah meusti suwah jak bak tutoe sirat, apalagi geutanyoe. Keutika Rasulullah neupeusilahkan geutanyoe, beuci jak ju, beuci jak ju. Meunyoe geutanyoe na teuingat keu Rasul, geutanyoe karab-karab, karab-karab rot. Hai. Keudeh lom, nyan ka singét keudeh blah wie, keudeh. Jadi geupandu lé Nabi. Keutika karab-karab rot, geumat jaroe lé Nabi, beugét kajak, beuteupat kajak, lagée lôn mat kajak. Na cit nyang jaroe teuk meukumat, aki ka keudeh u yup, hana pat bantu. Geukheun lé Rasulullah, beugrob ju keudeh. Nyan hana pat bantu nyan. Makanya peureulée mi ureuëng syiek lôn syafaah Rasulullah. Putra, putra. Bi ié lé mak. Kadang ka grah. Oke, beuna. Ié lé ka aneuk miet, ji meunan aneuk miet ji. Maka tanyoe bék tangejek aneuk miet, beuleu mi aneuk miet. Karena ngon na aneuk miet, suasana leubeh meriah, leubeh riuh. Maka peureulée beuriuh-riuh jih, ya. Keu nyoe meunan, ya. Hai tanyoe nyang ka tuha-tuha, deungoe dakwah nyoe jan cit deungoe tanyoe. Keu nyoe meunan mi? Hana peue. Teungeut lam beuet na pahala. Nyang ka lôn peugah bacut, tawét lam keunoe ilée, nanti tapuat lé ho laén. Tabeuet tanyoe muphom, na pahala. Tabeuet tajak éh, na pahala. Peue tra nyang hana peureulée jak beuet? Ilôn beu-o kujak beuet teungeut cuma lah hana peue ju. Na pahala, adak teungeut na pahala. Meunan cit aneuk miet nyang ka jak-jak ayo dak riôh hana peue, riôh ju hana peue. Na pahala. Tapi bèk riôh cok miet. Teungku teuh mirang peuriôh hanjeuet. Riôh yue hana peue. Maka aneuk-aneuk miet nyang riôh bèk tham-tham hana peue bah meunan keudeh. Ha, kecuali ka rubah, ha, hana meudaleh. Rubah sigoe-goe hana peue. Hadirin yang dimuliakan Allah. Ketika Nabi Adam kembali bak sa, ureueng syiek lôn nyan bèk mumang mantong, kembali bak sa. Ketika Nabi Adam geumeudoa bak Allah, "Haqqi Muhammad," inan keuh deuh Nabi geutanyoe Nabi nyang rayeuk. Maka geupeugah lam kitab Sa'ban Malawi, sigohlom neutheun droe geuh Nabi, geuyue troh u laén lé. 24 droe Nabi geuyue troh lé Nabi. Mulai masa Nabi Adam sampai masa Nabi Musa, Nabi Isa, nyan peunggantoe Nabi. Peukheun naéb. Phon geutreun Nabi Adam, geulantoe geukheun, "Hai Adam, neutreun droeneuh ilèe, eunteuk kutreun lôn, watèe akan akhé jameun singoh kutreun lôn." Maka treun teuh meuturot-turot. Abéh beu giliran Nabi geutreun, geutreun lah Nabi geutanyoe peunutup sigala nabi. Nyan jeuet neukalon lam kitab Sa'ban Malawi, nabi-nabi laén nyang ka geumè Islam, Taurat, Injil, Zabur, nyan naéb nabi, peunggantoe nabi. Inan kan ka jeulaih, Nabi geutanyoe nabi nyang agong, nabi nyang rayeuk, nabi nyang besar, nabi nyang mulia. Maka jelas dalam kitab para ulama meutuléh Imamul Anbiya, imam segala nabi, Imamur Rusul, imam segala para rasul. Maka jelas tanyoe peumulia ureueng syiek. Tapi na cit nyang beu-o duek. Na nyang peugah maulud hanjeuet. Na nyang peugah meuseulaweuet hanjeuet bid'ah. Nyan ureueng syiek lôn, bèk taikot. Nyan ureueng syiek lôn, lahé Islam, iktikeuet munafék. Hana patéh singoh takalon sama-sama lam neuraka teungoh, bèk jinoe-jinoe han mungken. Lahé Islam, iktikeuet munafék. Nyoe ureueng nyoe singoh geupeusapat dalam kaphé singoh. Diyueb jih, keumudian di ateueh jih kaphé. Jih paleng diyueb, nyan keuh munafék ureueng syiek. Munafék geubagi dua. Na munafék iktikad, na munafék bahasa. Munafék bahasa meunoe ureueng syiek. Hai. Peunoh keujak. Tateupeue jih ka ijak u keudè nyan. Cuma ipeugah bak tanyoe ka u keudè. Pane kawoe, ho kajak peunoh? Kuwoe masjid. Ha, na. Nyan sulet, nyan munafék, nyan hanjeuet keu meudalée. Hanjeuet keu kekal seulama-lamanya lam neuraka. Tapi meunyoe munafék akidah, nyoe kekal lam neuraka ureueng syiek lôn, han beudôh lé. Nyang keu lagèe nyoe, seulama udeb dalam donya, ureueng nyan geupeuwajéb seumbahyang. Teutapi singoh di uroe akhé, han geutueng seumayang jih. Pakon? Akidah beureumasalah. Makanya, beubeutôi akidah tanyoe. Ilôn tauhid ka paih. Beupah tauhid, beupah iktikeuet teuntang rasul. Na taiktikeuet nabi nyan beutôi? Na taiktikeuet nabi nyan jujur? Nyoe beuna taiktikeuet dan beutayakin ureueng syiek lôn. Maka meunyoe mantong ragu teuh, nabi nyoe sulet, nabi nyoe peumbohong, seuhingga han tatem peugöt maulud dan sebagainya, nyoe munafék. Mucab-mucab cit, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Mucab-mucab cit lagèe gob. Tetapi tidak pernah mengikrar putra nyang geuucab nyan, nyoe hati-hati ureueng syiek. "Wa asyhadu anna," ulôn ék saksi nyang bahwa Muhammad nyan ureueng beutôi, utusan Allah. Peugah sagai, tetapi tidak pernah praktek dalam realita, dalam dunia nyata. Nyoe ureuëng syiek lôn munafék. Pakon meunan ureuëng syiek lôn? Salah saboh ciri-ciri ureuëng munafék, ureuëng-ureuëng nyang hántom peurayeuk uroe lahé Nabi. Ureuëng-ureuëng nyang hántom peurayeuk Nabi, nyoe munafék. Nyoe hati-hati ureuëng syiek lôn. Maka geutanyoe bak malam nyoe nyang ka trok bak teumpat nyang mulia raya nyoe, alhamdulillah, geutanyoe teumasok orang-orang beriman, sebagaimana Allah panggilkan bak ayat nyang pertama, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Ka rhoh dalam golongan ureuëng-ureuëng beriman. Maka ureuëng-ureuëng nyang hántom peugah mulod munafék. Lagée tanyoe ureuëng meuiman. Maka nyoe rhoh dalam golongan ureuëng-ureuëng nyang terpanggil, ureuëng-ureuëng nyang dipanggil lé Allah sebagaimana Allah panggilkan dalam Al-Quran, yaitu orang-orang beriman. Hadirin yang dimuliakan Allah. Ni peue tapeuseb keudeh. Adék, ho ngon ka, ka abéh geuwoe? Bék woe-woe lé deungoe lé. Poh padub tawoe? Poh 11? Poh 1? Alhamdulillah. Keu lagée nyan, seumangat. Ada darah pejuang, seumangat nyan. Poh 1 lakée woe. Piloh han sanggob lé. Leumoh. Leumoh aneuk muda. Keu nyoe na mi? Kiban kak poh padub tawoe? Poh 11 jeuet? Poh 11. Pulom singoh jak sikula kan? Pura singoh. Minggu bak donya hana sikula. Meunyoe uroe agama kan jak sikula malam minggu. Nya kan? Maka singoh jak sikula nyoe, pré uroe Jumat. Nya kan? Tapi bék lé droe teuh. Lagée peugah yue, uroe Minggu tapré, Jumat tajak, ngon meunan mantong. Jadi bék balek-balek, ya kan? Maka keumbali bak sot. Kiban man Teungku, supaya geutanyoe bék jeuet keu ureuëng munafék, ngat jeuet keu ureuëng meuiman. Kiban man Teungku lôn ngat cinta keu Nabi, beuleu-leu meuseulaweuet. Dalam hadis neupeugah, "Aulan nas bi," manusia yang sangat berhak mendapatkan syafaah lôn, yaumal qiyamah, di uroe kiamat singoh, "aksaruhum alayya salatan," nyang ureuëng nyan memperbanyakkan selawat ateueh lôn. Ureuëng-ureuëng nyang tem le, tem seulaweuet. Tanyoe lam uroe nyoe padub goe tameuseulaweuet? Mak, nyoe jujur lôn tanyong, jujur neujaweueb, Ayah. Tanyoe dalam uroe, dalam tieb uroe padub goe na tameuseulaweuet? Hana neujaweueb ka? Bèk nyan. Hai, hana meusidroe pih. Padub goe na tameuseulaweuet dalam siuroe, tieb uroe. Bèk bunoe, tieb uroe. Lhèe goe na? Alhamdulillah, lhèe goe ka jeuet. Tapi beuleu lom mak, beuleu lom ayah. Nyang peureulèe meunumpak syafaah Rasulullah di yaumil qiyamah, "Aktsaruhum alayya shalah." Beuleu le tameuseulaweuet keu Nabi. Nyang peureulèe meunumpak syafaah Nabi. Mi, Nabi geutanyoe paleng gèt akhlak. Hantom peureunah geudhôt ureueng. Hantom peureunah geupoh gob. Hantom peureunah geupoh gob maté. Na lam sejarah cuma sigoe geuikot prang Nabi, nyang pernah langsung geumuprang ngon kafé. Laén hana. Kon bermakna Rasulullah haya, tapi mantong na para-para sahabat. Ketika dalam muprang, ketika geusiarkan agama lé Nabi, ingée jek gobnyan, irom ngon batée gobnyan, ikheun sihé gobnyan, hana beungéh. Teungoh geuceuramah, awak geuceuramah, ikheun ju raja sihé, ikheun na beungéh nyoe. Ha, na beungéh demi. Teungoh taseumeubeuet, ipéh bak ulée, upua mana peugah lé, ci maju. Iban perasaan na beungéh. Na beungéh adoe. Rasulullah tak pernah marah adoe lôn. Irom ngon aneuk batée bak teumét. Irom ngon tanoh cak bak igoe sampai rôh darah keunong bak gusi. Hana pernah beungéh. Geutanyoe pakon? Ikheun bacut ka ék darah tanyoe. Makanya wajéb tacontoh sifeut Rasulullah, akhlak nyang mulia. Karena Rasulullah geuutuskan lé Allah u dalam bumoe nyoe hana laén untuk memperbaiki akhlak manusia. Sigohlom geupeurunoe tauhid, sigohlom geupeurunoe fiqah, Rasulullah leubeh awai geupeurunoe ileumé tauhid dan tasawuf dalam dada seseorang. Rasulullah leubeh awai geupeurunoe teuntang Tuhan bak umat neuh. Maka ureuëng syiek lôn tajak beuet, tajok beuet aneuk. Keutika tajok beuet aneuk bak balée ataupun bak dayah, nyoe tapeurunoe lé geutanyoe nyang peurtama ileumé tauhid ureuëng syiek lôn. Peue lôn peugah mak, peue lôn peugah ayah, ileumé tauhid. Andai kata ileumé tauhid hana jeuet teuh dalam donya nyoe ureuëng syiek lôn, keutika maté singoh hanjeuet tajaweueb ureuëng syiek lôn. Mata yamutu mautun. Keutika geutanyoe ka meuninggai ureuëng syiek lôn hanjeuet tajaweueb peurtanyaan nyan. Nyoe beutingat neuh. 920 beujeuet. Taturi Allah. Man 20 nyan beujeuet. Nyang wajéb, nyang mustahil beujeuet. Bak nabi nyang jaiz, nyang wajéb beujeuet. Malaikat 10 beujeuet. Dik, mantong teuingat malaikat 10? Siatô sapo? Bèk lé, bèk lé, bèk lé, bèk lé. Jibril, peue malaikat nyan? Mikail. Peue? Membawa rezeki. Beuna, membawa hujan. Alhamdulillah, putra meucabut nyawa, putra ka nyan. Galak that gata nyan. Keu mangat that kan? Ka, beujeuet malaikat 10. Nyan lagèe adék peugah ka jeuet. Tauhid wujud beujeuet sampai mutakallimun beujeuet. Beujeuet kan? Beujeuet. Neupeurunoe mak. Bèk memadai cuma balèe nyoe. Dia bi di balèe cukôp hék, cukôp jai murit nyoe, cukôp jai aneuk tanyoe peurunoe. Tanyoe oh tawoe rumoh tapeurunoe cit. Peue nyang jeuet tanyoe tapeurunoe ju. Rasulullah geupeurunoe umat tauhid phon. Geupeutamong tauhid lam dada manusia, geupeutamong tasawuf seuhingga göt. Barô geupeurunoe ileumèe fiqah. Barô geutreun ayat, geupeutreun ayat lé Allah, "Fa aqimus shalah wa atuz zakah." Seumbahyang. Boh jakeuet. Pajan geuyue seumayang? Keutika ka ituri Tuhan ureuëng syiek. Hadirin yang dimuliakan Allah. Nyoe ureuëng syiek lôn beutateupeue keuleubihan mita ileumèe nyoe rayeuk that. Nyoe salah saboh keuleubihan mak. Pakon lôn peugah neumita ileumèe, nyang wajéb mita ileumèe lhèe macam, tauhid, tasawuf, fiqah. Dan keulebihan ureuëng mita iéleumé, nyoe lôn peugah. Inoe na kuburan inoe, nyang meuseue. Ha. Adék ci kalon keunoe lé. Mi neukalon. Nyoe pura-pura meja nyoe kuburan. Pura-pura kuburan. Bak iduek kuburan. Lam dayah, inoe, nyoe pura-pura inoe. Ureuëng meuninggai tamé keunoe lam lampôh dayah. Nyoe neupeugah, neupatéh, hana neupatéh, hana peue, singoh barô neurasakan keudroe. Ilôn urusan peugah. Nyoe meunan? Keutika ilewat aneuëk tanyoe nyang beuet-beuet, nyoe neupeugah keulebihan mita iéleumé. Keulebihan aneuëk miet tanyoe nyang teungoh ituntut iéleumé agama. Ilewat aneuëk tanyoe nyang lagée nyan ilewat. Malaikat Mungkar Nakir geudong ilée. Han geuseumpok. Han geuseumpok. Pakon? Geuhargai ureuëng mita iéleumé, ureuëng syiek lôn nyang lewat nyoe. Maka jih meunyoe ureuëng carông, ureuëng syiek lôn geuwakeuh tanoh lam dayah, geuyue keubah saboh untuk kuburan. Teungku, nyoe tanoh nyoe lôn wakeuh mandum keu dayah. Sipat nyang hana lôn wakeuh, nyan tanoh kuburan lôn, inan neukubu lôn. Nyan kheun po tanoh. Sampai kiamat donya, gobnyan sang hana keunong azeub. Makna keunong azeub watée ka teungoh aneuëk miet. Ibeudôh saboh aneuëk miet ka seumayang, nyan ka meujak-jak aneuëk miet, kapré lé sia gobnyan. Kapré gobnyan. Makanya kapré azeub nyang keunan ju. Maka bèk yo-yo. Neujok aneuëk bak dayah. Neujok aneuëk. Tajok aneuëk nyang carông-carông cit, nyang bangai-bangai, carông-carông tajok kuliah nyang pih kakon. Nyoe neupeugah mi. Syarat ngat meurumpok iéleumé. Lan yanalal ilma, han sampoe iéleumé dalam dada sidroe ureuëng, illa bisittatin, keucuali nam boh peukara. Nyang peurtama, toh teuma nam boh peukara, nyang peurtama, zakain, beuceurdas. Maka takalon bibét-bibét geutanyoe nyang ceurdas, nyang carông, tajok u dayah mi, peunggantoe ulama-ulama nyang tuha. Bèk nyang bukée-bukée tajok u dayah, peugah that han malém. Ka nyoe na? Peusalah teungku nyoe. Ya, hadirin yang dimuliakan Allah. Kemudian hirsan, beuseumangat. Tajok aneuëk miet u dayah nyang beuseumangat, bèk leubo. Beuseumangat, beugairah, óh ibeuet, beubeutôi ibeuet. Nyoe tajok u dayah leumiek-leumiek bacut. Jok lé u dayah leubah peugah lé kali sakét teungku nyoe lôn. Lak puwoe sakan ka cirét ih. Teungku lak puwoe sakan mumang ih, puwoe mumang ih, puwoe ka mumang ih u dayah. Maka nyoe nyang seumangat-seumangat tamé u dayah, nyang seugar-seugar. Nyoe gulée nyang seugar-seugar mé. Nyang keulhèe beuijtihad, beusunggoh-sunggoh, beubeutôi-beutôi yakin. Bèk siuroe dayah sibuleuen gampông. Upaja malém. Sithon i gampông, sithon i gampông. Sithon i dayah siuroe gampông. Bèk siuroe dayah sithon i gampông, nyan malém nyan. Nyang beusunggoh-sunggoh tajok u dayah. Na neudeungoe mi. Nyoe ka lôn carông nyoe, nyoe lôn peugah mi. Kana óh takalon dayah cukôp bangai-bangai ureuëng. Tapeurunoe abée jaweueb, lheueh pakon meunan. Sang kon bangai droe memang kiban peugah, kon bangai dayah memang bangai droe jak jok keunan. Nyang carông-carông jok kuliah keudroe, nyan jeuet keu doktor. Hati-hati mi. Lam kaedah tauhid nyoe lôn peugah, ulée carông sanggob berpikir tapi tak mau berfikir. Sifeuet 20 sanggob jihafai tapi han tem, leubeh gét imita iéleumé matematik keutimbang jak mita iéleumé tauhid. Nyoe hati-hati nyoe. Ureuëng carông mi, aneuëk tanyoe carông. Iéleumé fisika, iéleumé kimia, iéleumé elektronik, peusawat jeuet ipeugét, teutapi tauhid hana jeuet. Nyoe hati-hati mi. Asoe neuraka nyoe hati-hati. Karena lam ilmu tauhid, apabila tameurunoe sabe lé, tapi hana jeuet-jeuet teuh, peumeu'ah. Contoh lagée lôn. Hok brat bangai, peugah teungku A, seuôt B, seuôt B. Putra teungku B, dia jaweueb, bangai dolen. Tapi jeumat dalam beuet, jeumat, jeumat, jeumat. Hana jeuet tauhid. Nyan geupeuampon, geukira sebagai mukmin. Na cit ureuëng carông, hai tem beuet, nyoe hati-hati. Maka neujok beuet aneuëk nyang carông-carông supaya nak carông generasi ke depan. Kemudian nyang keupeuet bulghah. Bulghah nyoe berkecukupan. Beuna harta, tajok u dayah, tajok bak balée beuna harta. Contoh nyoe lakée meu'ah mi beuh, lakée meu'ah ayah. Lam balée tanyoe na lampu. Nyoe keutika geulakée péng minyeuk lé teungku balée, nyoe beuna ngon neujok péng minyeuk. Meunan cit tajok u dayah. Beuna ngon nibloe ubak igoe, bék ubak igoe-goe icok. Ataupun ka icok, ka sabe-sabe meulakée, uroe nyoe meulakée bak sijih, uroe nyoe meulakée bak sijih. Leubeh meusaboh dayah lé meulakée meubeureuti, meubeudike di awak dayah hai. Kaya woe lé. Ubak igoe ka deuh meulakée. Jadi beuna keumampuan dalam harta. Dan hana kaya that beuna lah. Tika igoe beuna ék bloe, bak igoe ék bloe, sabon ék bloe, bék manoe hana sabon. Madak uang ni batée. Nyan hanjeuet nunggu. Beuna bloe Rexona, bacut hai jinoe ka canggih Rexona, jameun hana, jameun ôn ranup geuboh. Ureuëng tuha awai ôn ranup geubloe. Rexona, Rexini, kan? Ha. Pergi beuna lah ngon bloe nyan. Ha. Nyang keulima geupeugah, suhbatu ustadzin. Beugét ngon gurée mak. Nyoe nyang keulima nyoe beugét. Nyoe lôn cerita bacut nyoe sateuk ka abéh, bék yo ni. Bék yo ni sateuk ka abéh, lôn cerita nyoe ka abéh. Suhbati ustadzin. Beugét, hubungan tanyoe ngon gurée. Suhbah, sahabat, bersahabat tanyoe ngon gurée. Bék ngon gurée ngon jeuet keu paké teungku. Bék ngon gurée jeuet keu meulhö teungku. Nyoe hati-hati. Meunyoe ngon gurée jeuet keu paké, jeuet keu musoh, jeuet keu meulhö, hati-hati ureuëng syiek lôn. Gurée tanyoe hantom peureunah geukheun teumeureuka, tapi Allah ka murka keu geutanyoe. Hati-hati teumeureuka. Bék tameulhö ngon gurée aneuëk teuh. Bék tameulhö ngon gurée droe teuh. Bék tameupaké ngon gurée droe teuh. Bék tameupaké ngon aneuëk gurée droe teuh. Bék tameupaké ngon gurée aneuëk teuh. Nyoe hati-hati mak, beugét hubungan tanyoe ngon gurée. Nyoe salah saboh ngak bagah meureumpok ileue. Lôn cerita bacut mak nyang teujadi di Yaman. Di Yaman na saboh kota Al-Mukalla. Bena salah lagée nyan. Na sidroe gurée senior. Syekh, gurée nyang cukup carông lam dayah nyan, lam pesantren nyan. Dubna carông teungku, kitab Tuhfah lam ulée geuh nyan. Kitab Tuhfah ék geuhafai mandum. Ubena peumasalahan nyang na dalam kitab Tuhfah ék geuplah mandum buet geuh nyan. Kon geuseumeubeuet ureuëng syiek lôn. Kitab Tuhfah lapan boh jilid, abéh geuhafai mandum ureuëng syiek lôn. Nyan ban carông. Sehingga geuteupeue droe geucarông, meukheun keunan gurée ka lé nan lakab. Geuhôi gurée ka lé ngon nan lakab, ngon nan droe geuh. Contoh, nyoe lakée meu'ah mi. Meuseu lôn, bèk lé peugah keu laén lôn. Nan lôn ka Abrar. Ma'al abrar, bersama orang-orang baik. Maka meunyoe ka sajan lôn ka göt. Nyo kan? Abrar. Karena tanyoe tajak beuet ka ihôi teungku. Uhop. Hei teungku ilée. Nyan, teungku na dua macam tadi kan. Teungku peue beutôi? Ha. Teungku Abrar. Karena ureuëng droeneuh ka hayeue ureuëng droeneuh ngon lôn, han neutem lé hôi nan lakab lôn. Neuseubut langsong nan lôn, Teungku Abrar. Nyoe hati-hati. Kiban cit tahôi teungku, nan lakab nyang sering neuhôi peue? Ci peugah ayue. Hai ureuëng droeneuh hôi keucut bang soe. Keulinto neuhôi soe biasa. Bék abang abi jih neuhôi. Ban. Abi! Aba! Peue tuha, adak tuha pi abi ju. Aba! Abaya! Abiya, nyan neuhôi abi, neuhôi abiya, bék lé neuhôi nan ureuëng syiek lôn, nyoe hana adab nyoe. Kampung, kampung, ha? Ha, kampung? Kampung nyan? Ka. Boh nan lakab baju soe meuseue? Walid. Walid, bék lé hôi nan. Nyan keujadian di Yaman, nan teungku nyan ihôi, kan Walid ihôi. Hai jinoe kan ihôi Walid. Ideh hana ihôi lé Walid, teungku jih ihôi. Teungku Abrar ho neulangkah. Nyoe hana adab. Tapi meunyoe keu gurée teuh, nyoe kiban cit ngat gét. Meunyoe keu gurée teuh tahôi nan lakab. Hai lagée keu ayah teuh. Ayah tanyoe nan Nurdin, nyoe lakée meu'ah nyang nan Nurdin. Nurdin. Tahôi ayah teuh. Bang Din, neubi péng 200. Nan kheun. Nyoe lakée meu'ah, adék soe nan ayah? Junaidi. Lakée meu'ah beuh, lakée meu'ah. Adék na pernah hôi ayah Junaidi? Bék hôi-hôi hana adab nyoe lakée meu'ah, adék bah. Ha. Hana mungken tahôi nan ayah teuh. Peue cit tahôi? Peue tahôi keu ayah? Ayah, abi, walid, abaya, peupaya, peue. Nyan nyang nak peugah ka nyan, peue nak peugah? Bék tahôi lé nan gobnyan, tahôi nan lakab. Nyan keujadian di Yaman, kareuna sangkeng that malem, hana yum lé gurée gobnyan. Sampai-sampai geuhôi nan, nan gurée gobnyan katakanlah contoh Abdullah. Ihôi abaya, nyoe meuseue abaya ihôi. Hana lé geukheun abaya. Eh, Teungku Abdullah ho neujak. Jadi ka meuhôi nan, pakon? Kareuna geupike droe ka hayeue, rhot meuhôi nan gurée. Nyoe salah saboh hana adab nyoe. Kon nan mantong ureuëng syiek lôn, kon éh nan mantong. Kon nyan mantong. Rupa jih, bak saboh watée, nan gurée senior nyan ka ipajoh mansaboh kota Yaman. Ka masyhur, ka ithée mansaboh kota Yaman. Peue ithée, ithée malem. Maka para ulama ka bermusyawarah. Gundanglah syekh bunoe nyang carông lam dayah bunoe untuk jak tanyong huköm-huköm nyang hana muphom lom. Gundang lé para-para ulama. Adapun jak peugah lah salah saboh permasalahan adapun lagée makalah, lagée mahsul masail, bahsul masail. Geuhôi lah syekh nyan. Geujak. Di syekh nyang carông bunoe nyan nyang geujak bak teumpat undangan nyan, rupa jih hana geulakée idin bak gurée. Hai, dayah keunan meusti neujak bak dayah gob. Abi, Walid, lôn sang, lôn nak jak keudeh u blang blah deh. Lôn lakée idin bak Walid ataupun doa bak Abi. Keunan meunan dayah. Nyoe hana idin. Geurubam-geurubum jak aju. Idin tam sapeue tan ka that-that ka keudeh u dayah. Geujak aju hana idin bak pimpinan, hana idin bak gurée gobnyan. Langsong geujak geuduek. Ha? Óh trok gobnyan isambot gobnyan imeuseulaweuet lé ureuëng laén. Imeuseulaweuet. Hai trok ureuëng rayeuk ka meuseulaweuet. Thala'al badru. Sisambong laju. Min saniyatil wada. Ya kan? Sambong laju, beurôi mata, seulaweuet keu Nabi. Sambong laju. Hai tem keule, awak keule ro. Buka. Geumeuseulaweuet lé para-para ureuëng meuseulaweuet kareuna ka trok gurée. Trok gurée dong lah gurée suka lé. Hebat lé deh. Pakai surban, pakai reudak, macam-macam pakai. Hana mampu pakai lé. Maka geupeumulia lé para-para habib. Nyan di Yaman watée nyan. Geupersilahkan lé para-para habib di Yaman, lé para-para ulama, nyoe surah nyoe bahasa Aceh, Teungku, persilakan laju. Geuék ju, geumat mik ju, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," geuneuk tafsirkan ayat hana jeuet lé. Geutafsirkan ayat Al-Fatihah hana upu kheun lé, Teungku, ka meu-o-o inan. Geutanyong lé para ulama di sampéng, "Apakah meunan gobnyan? Meugah gobnyan ureuëng malém, tapi nyan pakon ka meu-o-o gobnyan? Nyoe kiban nyoe, peue teuma kan? Peue teuma ka keujadian ka meu-o-o gobnyan nyoe? Meugah malém, saboh Yaman gobnyan malém meugah, pakon nyoe ka hana geuteupeue lé?" Dudoe-dudoe hana acara, ka batal acara, ka ureuëng ka keucewa dum. Keucewa kareuna pakon? Hana peue geupeugah lé nyoe. Geutanyong lé para ulama, "Syekh, pakon meu-o-o neuh meunoe?" Cit peugah laju. "Pakon hanjeuet neutafsir Al-Fatihah nyan, Wadduha dan sebagainya? Pakon hanjeuet neulé, pakon? Peue ka dua neuh, ada pun hana jeuet neuh, kiban?" "Hana jeuet lôn lé." "Pakon?" Geujaweueb lé Syekh, "Ilôn bunoe lôn jak keunoe hana idin gurée lôn. Hana lôn lakée idin bak gurée lôn. Dan kon nyoe mantong, seulama dalam dayah, seulama dalam pesantren, keutika lôn nimba ilmu, lôn mita ileumé, até lôn ka kureueng paih ngon gobnyan. Lôn ka brok sangka keu gurée lôn. Kareuna sesuatu nyang geupeubuet lé gurée, lôn meurasa hana mangat óh lôn kalon. Sang wak nyoe kheueh lôn hana jeuet lôn lé kitab nyoe." Oh, meunyoe meunan Syekh, neulakée meuáh lé bak gurée. Neulakée meuáh lé. Jadi ureuëng syiek le, meunyoe geutanyoe ka tabeuet bak sidroe-droe teungku, ka tabeuet bak sidroe-droe gurée, nyoe beutajaga gurée nyan. Bék teupeh meubiôk pih. Bék ilée taneuk kheun keu gurée, até tanyoe hanjeuet brok keu gobnyan. Nyoe beureumasalah. Hati-hati. Teumeureuka ngon keudua ureuëng syiek droe teuh di rumoh, insya Allah siat teuk ka na ampunan. Geuteunak lé mak teuh, geuteunak lé ayah teuh, siat teuk ka na ampunan. Tapi meunyoe ka beureumasalah ngon gurée, nyoe hati-hati ureuëng syiek lôn, sampoe uroe kiamat hana meuáh. Maka beugét that tapeutimang. Maka jih peugah lam ileumé tasawuf, ureuëng syiek mak ayah gurée nyoe beugét tapeutimang. Nyoe ibarat Quran brok. Maka aneuëk tanyoe nyang ka tajok bak balée ataupun bak dayah, nyoe ureuëng syiek lôn tapeutimang aneuëk teuh, tapeutimang gurée teuh, tapeutimang gurée aneuëk teuh. Nyoe sibagai himbauan, sibagai peuringatan kadang tanyoe ka tuwoe. Hadirin yang dimuliakan Allah, saboh teuk mi supaya ngak meurumpok ileumé, wa tuliz zaman, beupanyang watée. Bék sithon dua thon jak beuet ka tawoe gampông. Jeuet keu tuhmah lam gampông ikheun lom. Bék lé ka jok beuet nyang hana masa depan, keupak ka meuwét-wét. Peue han meuwét-wét 2 thon jak beuet. Ureuëng syiek lôn, nyoe kon peue jih-jih ureuëng jak beuet, mak ayah. Aci neukalon ureuëng jak beuet nyang 15 thon, nyang 10 thon, nyang 20 thon. Nyang meuawai. Neujaweueb ju bék malée. Hana. Contoh mi, gurée lôn nyang hana lé, almarhum Abu Paloh Gadeng, 20 thon di Blang Blahdeh. Nyang meunan, Abi? 20 thon di Blang Blahdeh. Hana awak-awak, eh. Moto pu, Fortuner. Hana minyak kèk, Abi. Gurée lôn Abi Sufi di Paloh Gadeng. Seulama muda di Paloh Gadeng sampai neuhat di Paloh Gadeng. Nyoe lôn peugah cit keu donya ilée beuh, bèk peugah hana masa depan aku. Moto pu geuék, Pajero. Nyoe peureulèe Pajero, Pajero geuék. Nyoe taneuk peugah masalah donya, bèk ulôn. Ilôn Avanza ka jeuet. Hai ngon Honda ka jeuet kan? Hai meunurot jak beuet jih meunurot ileumèe. Ka nyoe meunan? Nyoe lôn nak peugah mi, nyoe lôn perbandingkan. Ureueng jak beuet sithon nyan bèk neungejek. Bèk sampai neujak peubandeng banmandum ngon gara-gara sithon ijak beuet aneuk gobnyan ka meuwét-wét, ka jak peubandeng ngon ureueng jak beuet 20 thon. Hana masa depan kan mi. Ureueng jak beuet nyang na meungabdi keu Allah Taala, Allah geubayeue. Contoh laén lom mi. Contoh, Abu Paya Paksi nan turi mi. Abu Paya Paksi peue moto hana geuék. Pajero na geuék, bèk peugah hana ék. Alphard na geuék, ya kan? Lamborghini. Ah. Nyan neukalon. Jadi nyang lôn nak peugah mi, meunyoe tanyoe trép tangabdi bak Allah, Allah pun sayang keu geutanyoe. Hana suah mita péng. Geujok. Jadi bèk tabandeng ngon jak beuet sithon 2 thon lagèe lôn. Hana peue-peue kan? Abu Mudi. Hana mita péng kan? Hana mita péng Abu. Abu-abu tanyoe hana mita péng. Geuseumeubeuet sagai. Tugaih beuet seumeubeuet, seumeubeuet beuet, ka abéh. Maka adoe lôn jak beuet, ka rayeuk jak beuet. Bèk peugah, "Oma lôn nyoe hana masa depan." Insya Allah na masa depan. Beuneuteupeu cit lôn, masa depan kon di donya. Hakikat masa depan singoh di Yaumil Mahsyar, ho roh geutanyoe, peue dalam neuraka atawa dalam syeuruga. Padub uroe tajak lam syeuruga? Padub uroe tajak lam syeuruga? Padub uroe tajak lam neuraka? Ci peugah lé. Nyoe ka treun. Kiban? Ah, padub uroe. Alam phon, uroe phon tabeudôh daripada kubu. Peue uroe mak, peue uroe kak? Yaumul Ba'si. Carông adoe tanyoe neukalon. Soe jaweueb tadi? Ah, neukalon. Hana rugoe geujak beuet inoe. Beudôh phon daripada kubu, Yaumul Ba'si, uroe bangkét, mak. Ka siuroe. Keumudian, óh uroe bangkét, inan kheueh tanyoe tajak Yaumil Mahsyar, uroe peukumpulan di padang mahsyar. Mahsyar nyan uroe peukumpulan. Meukumpôi seumua makhluk Allah nyang na dalam donya, meusapat singoh di Yaumil Mahsyar. Ubena jén meusapat, ubena iblih meusapat, ubena manusia meusapat di padang mahsyar. Pat padang mahsyar? Ho tameusapat? Padang mahsyar, pat iduek? Ureuëng syiek lôn, tanoh padang mahsyar, tanoh nyoe, tanoh sot, cuma geubalek lé Allah. Geupeugét keu ata laén, geuboh warna perak, geuboh warna perak nyoe, geubalek lagée sot. Tanoh nyoe cit geubalek lé Allah. Singoh meusapat bak tanoh nyang suci, lam saboh riwayat geupeugah di tanoh Palestin. Nyang idéh meusapat. Tajak tanyoe di padang mahsyar ureuëng syiek lôn. Lam saboh riwayat padang mahsyar phon tajak meunoe. Nyan taék meunoe, nyan tatreun meunoe. 3000 thon jak, 3000 thon ék, 3000 thon treun. Na saboh riwayat meunan. Keutika geutanyoe ka tadong di padang mahsyar, tajak bak yaumil hisab. Neuhisab ubena amal-amal tanyoe nyang ka peureunah tapeubuet dalam donya. Maka tanyoe meunyoe na seumayang singoh geuhisab, geupeuriksa seumayang tanyoe, na beutôi syarat ngon rukon? Na beutôi syarat, na beutôi rukon? Dek, kak, pat beda syarat ngon rukon? Kiban adek? Syarat ata i luwa seumbahyang, rukon? Nyan, ka hana teujalok teuh. Carông. Carông aneuk tanyoe mi. Mai tanyoe sagai bangai teuh. Tanyoe nan? Hai kon tanyoe bangai, aneuk tanyoe ka carông, tapi gara-gara tanyoe masih carông. Kemudian tajak, tabeudôh daripada yaumil hisab, tajak di yaumil mizan, hari pertimbangan. Óh lheueh geupareksa amal tanyoe, seumbahyang ka na, jakeuet ka na, peue lom, puasa ka na, ék haji ka na, beureh mandum. Geutimbang. Singoh na céng ureuëng syiek. Geutimbang amal tanyoe, nyan soe brat. Peue brat keu gét, peue brat keu hana gét. Nyoe jinoe kheueh tanyoe peurbaiki ureuëng syiek. Nyan céng ubé raya. Keumbali bak asai. Amal tanyoe 90% ka na. 10% teuk han sép. Nyoe pat mihai. Malam nyoe geutanyoe na tapeugét maulud, bunoe na tapeugét khanduri maulud, malam nyoe na tapeugét dakwah, dan na tameuseulaweuet, insya Allah geutiek surban Rasulullah teuh céng. Wah, meuti. Timang cit. Geupeugah lé Rasulullah, "Seulamat gata. Jak. Jak bak tutoe sirat meunuju syeuruga Allah." Pat syeuruga tu? Pat syeuruga, Bang? Pat syeuruga, Kak? Ayah, pat syeuruga? Pat syeuruga? Nyoe ka tajak lam syeuruga nyoe. Ya kan? Bunoe meuceukat masalah jak bak tutoe sirat. Nyoe keuneuk jak lam syeuruga. Pat syeuruga? Nyoe ka abéh nyoe, ka poh 11, ka abéh nyoe. Nyoe ka neujak lam syeuruga. Ho tajak? Lam syeuruga? Pat syeuruga nyoe, peunutôp nyoe. Pat syeuruga? Hana soe jaweueb sidroe pih. Neuraka pat? Kadang teupeu neuraka, syeuruga hana pat, pat neuraka? Hana pat cit. Peugah. Meutuléh lam kitab Sirajut Talibin, kitab tasawuf. Ha, inan geupeugét neuraka lam krak bumoe. Pat neuraka dak? Keudeh bak ujong bumoe neuraka. Nyan ingat ureuëng syiek lôn, nyang hana meupat neuraka teuk. Teuk ka salah tamong. Syeuruga tajak bak tutoe sirat. Meunyoe geutanyoe anggota seulamat, tuboh seulamat, tajak bak tutoe sirat. Syu. Wateuh deh. Tutoe sirat nguap keudeh. Pat syeuruga? Di ateueh langét keutujoh. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh. Puam, syeuruga langsong. Ahli syeuruga peue? Arasy. Maka syeuruga nyoe iduek ureuëng syiek lôn di ateueh langét keutujoh, di yup Arasy bak teungoh-teungoh iduek. Maka syeuruga nyoe wateuh nguap keudeh. Hadirin yang dimuliakan Allah, maka Nyang peureulée tamong dalam syeuruga Allah, adoe lôn, adék lôn nyang inong boh nyang agam, nyoe tajak beuet beujeumot. Ureuëng syiek lôn, baik ummi maupun abi, neujok aneuëk nyang ceurdas u dayah. Ummi dan abi neujok aneuëk bak dayah beuna beukeucukupan. Adoe lôn inong nyang agam, tajak beuet beupanyang watée. Adoe lôn inong nyang agam, tajak beuet beugét ngon gurée. Ka abéh masalah. Insya Allah aman donya akhirat. Singoh bah kali laén tameurumpok keumbali, insya Allah meunyoe ka lôn teupat nyoe sabe lôn jak. Kareuna lheueh awai nyoe lôn le syahra sagoe mak. Ka kadang teuk syahra lôn teuk inoe. Mana turi-turi tu? Ka nyan meunan? Mandum syahra. Seuluruh ureuëng meuiman nyang seuakidah, nyoe syahra tanyoe ureuëng syiek. Syahra mandum. Kareuna singoh di yaumil, kareuna singoh dalam kuburan ureuëng syiek lôn, nyang phon geutanyong, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Nyan berkaitan dengan tauhid, dengan akidah. Lam donya persiapkan ureuëng syiek lôn. Kemudian pertanyaan nyang kedua, singkat cerita, "Man nabiyuka?" Soe nabi gata? Nyan beusiap. Nyang keulhée geutanyong, "Man ikhwanuka?" Siapa saudaramu? Soe saudara gata? Beusiap. Nanti bék jaweueb, "Soe saudara gata?" Yah lôn, mak lôn, adoe lôn, kak lôn, kon. Nyan alamat neuhambo tu. Geuhambo lé malaikat Mungkar Nakir meuramah tu. Jaweueb, "Man ikhwanuka?" Saudara lôn, wahai malaikat. Ubena ureuëng meuiman nyang saboh akidah, Asy'ariyah, Maturidiyah, Sanusiyah, Ibnu Arabi, nyoe ban-bandum syahra lôn, Ahlussunnah wal Jamaah. Teumasok ureuëng syiek lôn peugah bacut nyoe ka tatôb, teumasok syedara tanyoe di Palestin. Sabe-sabe neumeudoa lé seumayang ureuëng syiek lôn, nyan kon Wahabi, nyan kon Syiah. Palestin nyan Ahlussunnah wal Jamaah, nyan mazhab fiqah, mazhab Syafi'i, nyan saban lagée tanyoe di Aceh ureuëng syiek lôn. Meunyoe akidah saban lagée geutanyoe cit Asy'ariyah wa Maturidiyah, saban lagée geutanyoe teungku. Neumeudoa keu syahra tanyoe nyang ka telah berjuang demi agama, berjuang demi kiblat geutanyoe phon. Nyang deungoe ureuëng syiek lôn, lôn seumayang neumeudoa, neumeudoa keu lôn, neumeudoa keu syedara tanyoe nyang na di Palestin. Jadi, noe keumantong ureuëng syiek lôn, jinoe tatamong dalam doa, nyoe taleueng jaroe beusama, ngak talakée idin. Jeuet talakée idin ka? Jeuet neuleueng jaroe ju ureuëng syiek lôn, dan sigohlom taleueng jaroe nyoe lôn lakée meuáh andai kata na salah, na gasa bak lôn peugah, ataupun hana nyang beutôi bak lôn peugah, nyoe pih lôn lakée meuáh. Peue ka neupeumeuáh? Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم تقبل منا صلاتنا وركوعنا وسجودنا وتعبدنا وتمم تقصيرنا يا الله يا كريم. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك سخطك والنار. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، واختم بالصالحات أعمالنا، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم أحينا بالإيمان، وأمتنا بالإيمان، واحشرنا بالإيمان، وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم انصرنا المجاهدين في فلسطين، في فلسطين، في ماليزيا، في إندونيسيا، خصوصا في Nanggroe Aceh Darussalam، وفي كل مكان. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه. الله وسلم على النبي سيدنا محمد آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.